Nguam cov ntoo, tib cov no lub tsheb uas paib dees puag pem uas lub no lawv thauj cov ntoo pem roob Kub Twm los cov no xwb. Es nej tias Paj Xeeb Nguam Heem Xaj na, tsheb thab ham xwb lauj na. Thauj cov ntoo no tsis zoo dig. Lawv thauj cov ntoo no, tias niam txiv pej xeem kaw lawv txawm muaj cai no ua no lawv txawm Xeeb Nguam tej ntoo tsis yooj yim. Lawv nej ntsia seb, lub tsheb thab ham no xav mus thauj tau ntoo ntau tsis ntau los. Thauj roob Kub Twm los xwb tiag no na. Es lawv ua txwv ntoo ua dab tsi no na. Ntoo ntau li ntau lawm, ib tsheb puv nkaus lawm. Ib tsheb ntoo puv nkaus lawm tsheb no na. Tib cov ntoo zoo nkauj puag pem uas roob Kub Twm los xwb. Nej hais nom tswv puas ncaj ncees, thauj mus rau lawv aus xwb no cov ntoo na. Tib nyuag thauj mas lawv mas khuav npaum ub npaum no tiam sis lawv cov tsheb no thauj tib co zoo zoo no xwb, nej sim xav seb. Nej sim xav seb cov ntoo no puas tsim nyog lawv ua Paj Xeeb Nguam no. Xav nco phaj lug xwb.